Nggih. Niki leq Saudi niki balian. Saudi laguq asal Lombok Timur, laguq mangkin begawean to Saudi. Nggih. Mau beketuan, niki napi basen beketuan? Berembe hukum eaq lakoq seang jok semame lantaran tiang niki temeriq isiq mentoaq? Nggih. Niki problema sering terjadi tetu. Nggih. Sehingga kembe eleq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suehe jelas, Nabi maring Nabi, nggih. La ya, ai ma min imri'in, mbe-mbe dengan nine, talabat li zaujiha, ngendeng leq semame, at-talaqa, talak, hurimat alaiha raihatul jannati, au kama qal. Nggih. Mbe-mbe dengan nine tuntut seang leq semame. Nggih. Tuntut semame nane saq seang, maka haram baginya ambu ambun. Ambun ndeq dait, apalagi ndeq tame. Laguq nani sekediq-kediq lalo jok pengadilan. Sekediq-kediq lalo jok pengadilan. Mbe-mbe dengan nine tuntut cerai jok semame, nggih, maka haram baginya bau surge. Ambun surge niki semeton jari jamaah senamian, bau tetambuq eleq perjalanan 500 taun. Wah saq araq ambu, mun ndeq naq mauq dait isiq dengan nine saq endeng, ye mun khawatir dengan isiq hamba kedua ni, leq Lombok Timur asal begawean to Saudi, temeriq isiq mentoaq, temeriq lalo isiq mentoaq, araq ndeq jalan eaq endeng seang ojok semame. Nggih. Nah, lamun masalah niki jaq ndeq araq eleq kitab. Nggih. Ya jawaban, cuma saq jelas maraq-maraq niki model. Sehingga tiang ndeq jawab isiq unin kitab rinanu, nggih. Cuma eleq Al-Qur'an, Allah bemanik, nggih. Lamun arti niki, lamun keluarge niki rumah tangge wah ndeq araq keharmonisan, ndeq niniq wah jalan. Demen bedait besiaq, bedait kecen besiaq, bedait kecen besiaq. Yang meni basen ulama, meni manik Allah Ta'ala, "Fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Ie tetejap siq Neneq. Lamun suatu keluarga, rumah tangga, ndeq niniq harmonis, ndeq niniq jalan, ndeq niniq solah, maka care berembe untuk memutuskan bercerai niki, utus keluarge saq nine jok saq mame, keluarge saq mame jok saq nine adin pade musyawarah. Nggih. Nah, lamun wah musyawarah niki barulah menyelesaikan napi aran masalah, insyaallah araq doang jalan keluar. Nggih. Nah, saq araq eleq kitab, araq telu sebab dengan nine kanggo endeng cerai. Nggih. Eleq suku kitab tiang temukan telu macam sebab dasar oleh dengan nine boleh menuntut cerai kepada suaminya. Saq pertame, lantaran semame niki ndeqn sembahyang. Noh. Kanggo dengan nine endeng main seang, lamun ndeq sembahyang semeton. Ape kene kairup kance dengan ndeq sembahyang. Sehingga kembe jemaah senamian. Lamun araq eleq sopoq bale niki, sekeq keluarge saq ndeq sembahyang, telaknat selapuq keluarge niki 70 kali laknat bilang jelo tu. Sekeq keluarge niki, labuq. Ande, nauzubillah min dzalik, eleq bale tiang, kance pire, mangke araq ojan, araq seninen ojan, araq 23 kurang due. Nggih. Tiang insyaallah masih pengiring. Nggih. Misal, nggih. Mau araq sekeq ande sembahyang, selapuq menerima laknat saq 70 bilang jelo bilang malem. Sampai Rasulullah sallam pernah bertemu dengan iblis. Bengkoh-bengkoh iblis jage sugul elaq. Pelai iblis ni. Dak, aruh nah lantur Rasulullah. Ape kene, Blis? Manik Nabi, ape mbe oleh lampaq, maraq dengan hai paleq. Anu, tadah Rasulullah isiq. Kok pelai leq bale saq tie isiq. Ndeq bale nisir, tejul putulan, model contoh, nggih. Kok pelai siq bale tie, leq bale tie, kembe, nggih. Araq sekeq ndeq sembahyang tu, dengan azan, dengan muni tedem ndeq sembahyang. Angkaq mu iblis lo jari, ape ke takut? Takut. Sehingga kembe, laun naq milu mauq telaknat 70 laknat Neneq turun leq bale setie saq ndeq sembahyang sekeq ni. Iblis, nggih. Saq mauq laknat Neneq sekeq doang, jangke jelo kiamat, jangke mate porat pojoh, ndeq naq tao tame surge lantaran sekeq laknat. Apalagi 70 lah. Ie gawe basen ulama, eleq sopoq kitab, salah satu bentuk atau salah satu penyebab dengan nine kanggo nendeng cerai, lamun semame ndeqn sembah. Saq kedue, lamun semame niki botoh ngenem berem, ndeq peduli keluarge. Nggih, botoh ngenem berem penine, pemabok, penjudi, mau penine. Kanggo nine, nine niki endeng cerai, pembotoh, pengenem, penine. Nggih, kanggo dengan nine niki tuntut cerai. Saq ketelun basen ulama, apabila sang suami itu suami dayus. Mbe kena dayus, ndeq peduli jok senine. Mun talur adeq senine, ape ke jadi senine lasing talur adeq? Nggih? Ape kanggo dengan nine seno nuntut cerai? Tiga sebab niki, tiga alasan, nggih. Boleh perempuan menuntut cerai kepada suaminya. Laguq jelas dengan dasar hukum. Mbe antan, lumbar juk kadus, lumbar juk kepala desa, lumbar juk pengadilan, nggih. Ndeq kurang cok, lalu juk pengadilan. Kurang cek, lalu juk pengadilan, ye, ye, nggih.